Hello future officers, welcome to Competition Care. মই বঞ্জিত হুচুৰে আপোনালোকক স্বাগতম জনাইছোঁ নিউজ পেপাৰ মেড চিম্পল 30 অক্টোবৰলৈকে। PM Modi extend Ayushman Bharat to all over 70 years. নৰেন্দ্ৰ মোদীয়ে কি কৰিছে, যিবিলাক আমাৰ হেল্থ প্ৰজেক্ট আছে তাৰ নতুন ফেজ লঞ্চ কৰিছে আয়ুষ্মান ভাৰতত। তেওঁ কি কৰিছে, 70 বছৰ ঊৰ্ধ্বৰ মানুহলৈকে হেল্থ কেয়াৰ বা হেল্থ ইঞ্চুৰেঞ্চৰ ফেচিলিটি লাভ কৰাইছে। আৰু কিমান কৰিছে এই প্ৰজেক্টৰ কাৰণে 12,850 কোটি টকা এই প্ৰজেক্টত তেওঁ বিনিয়োগ কৰিছে। ইনিচিয়েটিভ ইনক্লুড হেল্থ ইঞ্চুৰেঞ্চ এক্সপানশ্যন, নিউ হেল্থ কেয়াৰ ফেচিলিটিজ, ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপমেণ্ট। কিহত ফ'কাছ কৰিছে? আয়ুষ্মান ভাৰত, extending Ayushman Bharat to senior citizens, advancing Ayurveda, leveraging technology. আৰু মই ক'লো অলৰেডি 70 বছৰ ঊৰ্ধ্বৰ মানুহে এতিয়া এই সুবিধা লাভ কৰিব। আৰু ছিগনিফিকেঞ্চ কি আছে, এইটো কি কৈছে, জৰিয়তে ইনক্লুচিভ হেল্থ কেয়াৰৰ প্ৰতি গুৰুত্ব দিছে। আৰু লগতে যিখিনি আমাৰ এল্ডাৰলি পপুলেশ্যন আছে তেওঁলোকে যাতে চৰকাৰী চিকিৎসাৰ সা সুবিধাসমূহ পায় তাত গুৰুত্ব প্ৰদান কৰা হৈছে। আৰু কি কৈছে, ড্ৰোন টেকনলজি ইউজ কৰিছে, হেলিকপ্টাৰ ইমাৰ্জেঞ্চি ছাৰ্ভিচ ইউজ কৰিছে। যেনেকুৱা আমাৰ এটা এইমছ ঋষিকৰ্ষত কি আছে, হেলিকপ্টাৰৰ জৰিয়তে ৰেপিড মেডিকেল ৰেছপন্স দিয়া এটা ব্যৱস্থা আছে। আৰু উইন পৰ্টেল ফৰ ভেকচিনেশ্যন চলাইছে, ফুল্লি ডিজিটেলাইজ ভেকচিনেশ্যন প্ৰচেছ ফৰ প্ৰেগনেণ্ট উইমেন এণ্ড চিলড্ৰেন। আৰু কিমান কভাৰ কৰিছে, প্ৰভাইড টাইমলি ভেকচিন ফৰ চিলড্ৰেন বাৰ্থ টু 16 years, প্ৰটেক্ট এগেইনষ্ট 12 ভেকচিন প্ৰিভেণ্টেবল ডিজিজেছ। ইম্পেক্ট কি হয়, ইম্প্ৰুভ ট্ৰেকিং এণ্ড টাইমলি ভেকচিন ডেলিভাৰী ফৰ লাইফ ছেভিং কেয়াৰ। এতিয়া আয়ুষ্মান ভাৰতৰ বিষয়ে দেখি আমি জানো, আয়ুষ্মান ভাৰত কি কৰিছিলে, 23 ছেপ্টেম্বৰ 2018 PM মোদী লঞ্চ কৰিছিলে। এইটো কি হয়, পৃথিৱীৰ ভিতৰত আটাইতকৈ ডাঙৰ গভৰ্ণমেণ্ট ফাণ্ডেড হেল্থ কেয়াৰ প্ৰগ্ৰেম হয়। আৰু ইয়াৰ জৰিয়তে প্ৰায় 50 crore বেনিফিচিয়াৰী সা সুবিধা লাভ কৰিছে। আৰু ইয়াত কি হৈছে, আমি অলৰেডি জানো আমি যে প্ৰায় 5 লাখলৈকে প্ৰতিটো ফেমিলিক সা সুবিধা বা ইঞ্চুৰেঞ্চ প্ৰদান কৰা হয়। আৰু ইয়াৰ জৰিয়তে প্ৰায় 10.74 ভালনাৰেবল ফেমিলি যিসকলক এই সুবিধাসমূহ দিয়া হৈছে, য'ত প্ৰায় 50 কোটি বেনিফিচিয়াৰী সোমাই আছে। এইটো এটা কেছলেছ আৰু পেপাৰলেছ ছাৰ্ভিচ হয়। আৰু কি কৰে, যিটো মানুহৰ দুখীয়া মানুহৰ যিটো বেমাৰ হ'লে যিমান খৰচ পাতি হয় ই যথেষ্ট মানে কমাই দিয়ে, ই যথেষ্ট সা সুবিধা প্ৰদান কৰে। আৰু কি কৰে, এনচিউৰ কোৱালিটি হেল্থ কেয়াৰ এক্সেছ উইদাউট ফাইনেন্সিয়েল বাৰ্ডেন। It is an entitlement-based scheme that targets the beneficiaries identified by latest socio-economic caste census data. Funding for the scheme is split as follows: 60:40 for all state and UT with legislator, 90:10 for North State, Jammu Kashmir, Himachal Pradesh and Uttarakhand, and 100% কাৰ কাৰণে চেণ্ট্ৰেল ফাণ্ডিং ফৰ উইদাউট, যিবিলাক মানে আমাৰ ইউনিয়ন টেৰিটৰী আছে তাত সম্পূৰ্ণ 100% চেণ্ট্ৰেলে প্ৰভাইড কৰিব। আৰু 60:40 কৰিব অল ষ্টেট আৰু UT যিবিলাক লেজিস্লেটাৰ আছে, আৰু 90 আৰু 10 যিটো ৰেচিঅ' হয় এইটো নৰ্থ ইষ্টৰ ষ্টেটবিলাক জম্মু কাশ্মীৰ হিমাচল প্ৰদেশক দিয়া হয়। আৰু প্ৰায় 49% উইমেন এইটোত সুবিধাত সোমাই আছে। আৰু তাৰ by December 2023, 28.45 crore Ayushman card are issued, with 9.38 crore created in 2023 alone. Impact on India's health sector: extensive infrastructure development, new healthcare access point across India, emphasis on Ayurveda, digital healthcare, and local manufacturing on the গুৰুত্ব প্ৰদান কৰিছে। এটা মেইনছৰ প্ৰেক্টিছ কুৱেশ্যন আছে, discuss the significance of extending Ayushman Bharat health insurance coverage to all senior citizens aged 70 years and above in India. What are the potential benefits and challenges of this policy expansion? এতিয়া দিছে untangling a legal conundrum, ঠিক আছে। এইটো কিহৰ লগত জড়িত হৈছে, এইটো হৈছে আমাৰ অসম চুক্তিৰ যিদিনা ঐতিহাসিক ৰায় প্ৰদান কৰিলে সুপ্ৰিম কোৰ্টে, তাৰ লগত এইটো বস্তু জড়িত হৈছে। Why news? Supreme Court judgment on Section 6A of Citizenship Act 1955. The Supreme Court of India delivered a crucial judgment on October 17 addressing the validity of Section 6A of Citizenship Act 1955. The court upheld the cut-off date of March 25, 1971 as per Assam Accord. A 5-judge constitution bench, including Chief Justice D.Y. Chandrachud, delivered 4:1 majority verdict with a dissent from Justice J.B. Baldiwala. Background দিছে Section 6 এডিশ্যন হৈছিলে amended into Citizenship Act in December 1985. Purpose কি আছিলে, to incorporate the Assam Accord. Provision কি আছিলে, person entering Assam before January 1, 1966 deemed citizen
Those entering between January 1, 1966 or March 25, 1971 would apply for citizenship after detection as foreigner with 10-year bar on voting rights. At a part 2 of the Constitutional Citizenship dia ase, Article Overview, Article 5 to 8 ki dia ase, define initial citizenship provision, Article 11 grant Parliament power to regulate citizenship. Petitioner argument ki ase, Article 11 cannot override Article 6 and 7. A claim ki kora goisile, amendment to citizenship law should require a constitutional amendment. At the Supreme Court, jibila counter argument bila hoisile, Constitute Assembly debate ki dekha gol, Part 2 was mean for citizenship at the Constitution commencement. Article 11 has sovereign power over other article in Part 2. Chief Justice's interpretation ki asile, citizenship law power lies in entry 17 of Union List 7 schedule. Eta petitioner argument ki asile, Section 6A's unique cutoff date for Assam discriminate against other states with similar migration pattern. Or court ki ruling koile, justification koise, Assam faced unique condition leading to Assam Accord. Classification between Assam and other states is deemed rational and constitutionally valid. এতিয়া আমি চাওঁ Article 29(1) এটোত কি আছে, right to preserve culture সোমাই আছে আৰু petitioner কি গুৰুত্ব দিছিলে যে demographic changes from illegal migrant threaten Assamese culture and identity. এটা কোৰ্টে কি কৰিলে, সেইটো ক্ষেত্ৰত ৰেছপন্ড কৰিলে 29(1) ক্ষেত্ৰত কোৰ্টে ক'লে যে demographic shift alone does not constitute an erosion of Article 29(1) rights. Greater implication for preamble fraternity principle and interstate movement right. It Article 355 ki ase, external aggression face internal disturbance. Historical reference ki ase, jito amar IMDT Act to uthai disile, Hobanando Honwal West Union of India executed external migration to external aggression. To IMDT Act ot bahut problem paisile. No IMDT Act ot keneko hoy gisile, police proof kibo laga hoisil je manujon bideshi hoy ne nohoy. Right? আৰু এতিয়া কি হয়, যেতিয়া আগতে এইটো ইস্যু হৈ গৈছে বিদেশী বুলি চিনাক্ত কৰিব লাগে, পুলিচৰ দায়িত্ব যে বিদেশী হ'ব লাগিব, চিষ্টেমেৰে বিদেশী সজাব মানে চিনাক্ত কৰিব লাগিব বা বিদেশী যে প্ৰুফ কৰিব লাগিব। তো এইটো বহুত ডাঙৰ ইস্যু আছিলে, ৰাইট? যিটো IMDT Act যিটো মতে সৰ্বানন্দ সোণোৱালে কেছত জিকিছিলে, জিকি IMDT Act টো উঠাই দিছিলে। এতিয়া কাৰেণ্ট ভাৰ্ডিক্ট কি আছে, Article 355 should align with Article 356 and 357 emergency provision. Court rejected using Article 355 as a basis for judicial review of citizenship law. Current judgment observation case, reading of Article 355 must be aligned with emergency provisions under Article 356 and 357. Cannot serve as an independent ground for judicial review. Our Chief Justice remarked this, reading the duty in Article 355 into a right would effectively place emergency powers with citizens and courts. Such a consequence could be catastrophic for federal structure of the Indian Constitution. Ardu Justice Pardiola ki view disile, found Section 6A to be violate of the Constitution due to temporal unreasonableness. Under Section 6A3, immigrants January 1, 1966, March 25, 1971, identified as foreigner must be detected by the state before citizenship is confirmed. Argument against Section 6A ki asile, shifting the onus of detection to the state without a temporal limit allows immigrant to restrain de facto citizenship until detection, rendering the section unconstitutional. Etia jibilak judgment or implication keneko hobo, NRC and Section 6 et ahibo, Clause 6 of Assam Accord, jot mane bideshi sinakto kor kotha khumai ase, right? Or potential impact on jitu bole city ka asile Citizenship Amendment Act 2019, implication for Article 14 and Article 55. Or judiciary role ki thibo, future citizenship decision may rely on judicial oversight. In a way forward ki hobo, Supreme Court availed Section 6A and March 25, 1971 ki hoy gol amar মানে নাগৰিকত্বৰ দিন থাকি যাবে ধাৰ্য হল। Justice Pardiwala dissent highlights the ongoing debate over citizenship law and state obligation. Question remain regarding Assam's identity, citizenship policy and future legal challenges. The main question dise eta discuss the implication of Supreme Court judgment validating Section 6A the Citizenship Act 1955 on legal landscape of citizenship in India. What are the key constitutional principles involved in this case? Etia hoise Israel banned UNRWA.
তো ইজৰাইলৰ পাৰ্লিয়ামেণ্টে দুখন বিল আনিছে যাৰ জৰিয়তে তেওঁলোকে কি কৰিছে ইউনাইটেড নেশ্যনছ ৰিলিফ এণ্ড ৱৰ্ক এজেঞ্চি ফৰ পেলেষ্টাইন ৰিফিউজি এইটো ইউনাইটেড নেশ্যনছ ৰিলিফ এণ্ড ৱৰ্কছ এজেঞ্চি ফৰ পেলেষ্টাইন ৰিফিউজি চমুকে UNRW কি কৰিছে ইজৰাইল আৰু পেলেষ্টাইনত অপাৰেটিং কৰাৰ পৰা বেন কৰিছে দা নিষেধ এই নিষেধ মানে কি হয় নিষেধ মানে ইজৰাইলৰ পাৰ্লিয়ামেণ্টক আমি নিষেধ বুলি কওঁ হা also voted to designate UNRWA as a terrorist organization তেওঁলোক এটা সন্ত্ৰাসবাদী সংগঠন হিচাপে ঘোষিত কৰিব বিচাৰিছে the vote could result in the collapse of already fragile aid distribution mechanism in Gaza গাজাত আমি জানো গাজা ষ্ট্ৰীপত কিমান সংঘৰ্ষ হৈ আছে ৰাইট মানুহে বহুত প্ৰব্লেম ফেচ কৰিছে যদি তেওঁলোকে এতিয়া UNRWA টেৰৰিষ্ট অৰ্গেনাইজেশ্যন ঘোষণা কৰি দিছে তো কি হ'ব এই যিটো ছাপৰ্ট চিষ্টেম আছিল সম্পূৰ্ণ ভাঙি পৰিব in Gaza almost 2 million Palestinians have been displaced and food and water and medicine are short supply. এটা UNRW বিষয়ে চাও এটো কেতিয়া হৈছিলে 1914 ত এস্টাবলিশ হৈছিলে আৰু ই প্ৰায় 7 লাখ পেলেষ্টাইনিক কি দিছিলে সেই সময়ত এইড দিছিলে যিসকলে 1948 ৰ আৰব ইজৰাইল যুদ্ধত ডিসপ্লেস হৈছিলে আৰু তেওঁলোকে প্ৰায় মে 1 1950 ৰ পৰা অপাৰেচন লৈ আছিল তেওঁলোকে গাজা আৰু ইজৰাইল অকুপাইড কৰা ওয়েষ্ট বেংক লেবানন সিৰিয়া এইবিলাক জায়গা তেওঁলোকে যিবিলাকত পেলেষ্টাইন ৰিফিউজি আছে তেওঁলোকৰ কাৰণে কাম কৰে তেওঁলোকে কি কৰে তেওঁলোকে শিক্ষা স্বাস্থ্য সাহায্য সোশ্যাল সার্ভিস মাইক্রো ফাইন্যান্স আৰু যিবিলাক ইমার্জেন্সি দৰকাৰ হয় না প্ৰগ্ৰাম সেইবিলাকত তেওঁলোকে ইনসাইড আৰু আউটসাইড ৰিফিউজি কেম্প বিলাকত তেওঁলোকে প্ৰভাইড কৰে আৰু তেওঁলোকে প্ৰায় 5.9 মিলিয়ন পেলেষ্টাইনি ৰিফিউজি এতিয়ালৈকে UNRW ৰ সাৰ্ভিসৰ সুবিধা লাভ কৰি আছে The UN agency is funded mostly by voluntary contributors from donor states as United States, Germany, European Union, etc. It also gets a limited subsidy from UN, which is used only for administrative cost. Eta Israelor view ki hoy? But Israel ban kori dile. Israel ki kare ban korile tolokor kene koi bhabe etu bostu. Karon etu to hantir kane kam kori asil UNRW. Israel has argued that for decades that the UNRWA role is obsolete and it is work to aid Palestinian refugees and their descendants has been an impediment to peace settlement. Israel has also accused some of UNRWA's 13,000 employees in Gaza of participating in October 7, 2023 attack on Israel by Hamas that triggered the war. তেওঁলোকে কি কৈছে তেওঁলোকে কৈছে যে তেওঁলোকে যিখিনি কাম কৰি আছে সেইখিনি শান্তি প্ৰতিষ্ঠা কৰিব দিয়া নাই কাৰণ মানুহবিলাকে ভাবে কি ইজৰাইলৰ পৰা যিখিনি সাহায্য লাগে সেইখিনি আমি UNRW পৰা পাই আছো তো ইজৰাইল অথৰিটি গুৰুত্ব দিয়া লগতে কি কৈছে যিটো 7 অক্টোবৰ 2023 যিটো আক্ৰমণ কৰিছিলে হামাছে ইজৰাইলত তো তাতো তেওঁলোকৰ মানে UNRW ৰ কিছুমান এমপ্লয় জড়িত থকা বুলি তেওঁলোকে কৈছে Israel has given the USA dossier identified 12 UNRW staffers who it said took part in October 7 attacks. According to Israel, most of these elite attackers worked as a teachers in UNRW schools. It claimed to have evidence that UNRW employed 190 Hamas and Islamic Jihadi militants. That Israel passed one of the bills barred UNRW from operating any representative office providing any service in Israel's sovereign territory. Second bill cuts all ties between government employees and UNRWA and takes away the legal immunities of the agency's staff. Together, the bill are likely to stop UNRWA from operating in Gaza and West Bank as Israel control access to both these Palestinian territories. They could also force agency to relocate its headquarters from East Jerusalem. Eta ki impact poribo Israel kamto koile. Since the beginning of the war, almost all of Gaza's 2 million people have been reliant on UNRWS for basic necessities, including food and water. Along with Palestinian Red Crescent, UNRWA handles almost all UN aid distribution in the territory. The UN agency recently implemented an emergency polio vaccine campaign in Gaza. In the West Bank, UNRWA currently provides services for 19 refugee camps, more than 90 school and health services. The সকলো মানুহে ইয়াত কি হ'ব এফেক্টেড কৰিব ন এতিয়া যে মিনছ অফ প্ৰেক্টিছ কুৱেশ্যন ইণ্ডিয়াছ ৰিলেশ্যন উইথ ইজৰাইল হেভ অফ লেট একুৱাৰ্ড এ ডেফথ এণ্ড ডাইভাৰ্চিটি হুইচ কেন নট বি ৰোল বেক ডিছকাছ কৰিব দিছে এইটো লিখি আমাৰ ৰেছপেক্টিভ ইমেইল এড্ৰেছত আমালৈ পঠিয়াই দিম এতিয়া হেল্থ ৰিস্ক ফ্ৰম এক্সেছিভ হিট হোৱাই নিউজ টাৰ্গেটেড ইণ্টাৰভেনশ্যন ফৰ vulnerable populations and changes in working hour
are some of essential measures that India need to take to arrest the increasing risk of heat-related health impacts, say a new Lancet report on climate change and health. তো কি হৈছে গৰমৰ কাৰণে মানুহৰ বহুত প্ৰব্লেম হৈছে, মানুহৰ ষ্ট্ৰক হৈ যোৱা হৈছে, প্ৰেছাৰ হাই যোৱা হৈছে, হয় নহয়, বহুত স্কিনৰ প্ৰব্লেম হৈছে. তো কি কৰিছে, আমি কি কৰিব লাগিব, কিছুমান টাৰ্গেটেড ইণ্টাৰভেনশ্যন ল'ব লাগিব. যদি ইণ্টাৰভেনশ্যনবিলাক নলওঁ তেতিয়া কি হ'ব ন, মানুহে বহুত প্ৰব্লেমত সন্মুখীন হ'ব. ঠিক আছে, এতিয়া Lancet যিটো ৰিপৰ্ট আছে, the report an annual publication that track climate impact on human health at the global level. It has pointed out that health-threatening temperatures are getting increasingly prolonged in India. In 2023, every person in the country was exposed to at least 2,400 hours of heat, equivalent to 100 days. It have resulted in moderate to serious heat-related diseases, said the report. Strengthening public health system and sector-specifying cooling plans, including revised working hours, can reduce heat exposure and prevent health impacts. There is also an urgent need for financial support for sector-wide adoption, the report says. The 2024 report of the Lancet Countdown on Health and Climate Change note that 10 of the 15 indicators it uses for monitoring climate change-related health hazards globally have reached concerning new records. In India, the report flagged potential health impact for raising instance of flooding, increasing vulnerability from infectious diseases, and high level of air pollution. The biggest risk, said the report, is from heat because it is about 181 billion potential labor hours were lost last year. The report says about 38% of 1.6 million deaths that were attributable to air pollution in 2021 could be blamed on high use of fossil fuels. It noted that rising share of renewable energy in India's energy mix, but say more need to be done. তো এই হয় আমি বেছি কি কৰিব লাগিব, পুৰণি যিবিলাক ফসিল ফুয়েলৰ জেগাত ৰিনিউৱেবল এনাৰ্জি চ'ৰ্চ ইউজ কৰিব লাগিব, যাতে কি হয় আমি এই পৰিৱেশ প্ৰদূষণৰ পৰা নিজকে বচাব পাৰোঁ. Redirecting fossil fuel subsidy fund to incentivizing the expansion and affordability of low carbon power and health promoting intervention would deliver net benefit, the report said. Dilip Vavalankar, former director of Indian Institute of Public Health, Gandhinagar, said there was an immediate need to develop heat action plan. It means our practice question ase, discuss the factors contributing to increased frequency and intensity of heat waves and measure that can be taken at the national and local level to mitigate their impact. It is Assam General Knowledge janu for GS paper 5 or any Assam government exam. এই কিতাপখন যথেষ্ট আপোনাৰ কাৰণে উপযোগী হ'ব. এই কিতাপখন আমাৰ অংশমান গগৈ ছাৰ আৰু মধুস্মিতা মেম ফুকনে সংকলন কৰা হয়. এটা pandemic fund project. Why news? Recently, the Union Finance Minister of Fisheries, Animal Husbandry and Dairy launched a pandemic fund project on animal health security, strengthening India for pandemic preparedness and response. এই পশুৰ যিটো মহামাৰী হয় ন, তাৰ কাৰণে আমি জকি কৰিছো, আমি প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছো এতিয়া. It is a $25 million initiative founded by G20 Pandemic Fund. It is designed to enhance India's animal health security by upgrading and expanding animal health laboratories and developing laboratory networks. Implementation partner. The fund is to be implemented in partnership with Asian Development Bank, the World Bank, and Food and Agriculture Organization, and utilized by August 2026. The project aims to strengthening institutional capacity at both national and regional level by supporting the development of a disaster management framework for livestock sector. The fund is also aimed to developing a human capacity building initiative to enhance the skill and capabilities of animal health human resources. তো কথাটো কি হৈছে, পশুৰ যাতে মহামাৰীৰ পৰা ৰক্ষা কৰিব পাৰি তাৰ কাৰণে এইটো প্ৰায় $25 million এই ডাঙৰ স্কিমটো লঞ্চ কৰিছে, যিটো জৰিয়তে তেওঁলোকে G20 যিটো আমাক হেল্প কৰিছে ফাণ্ডিং কৰাতে. আৰু ইয়াৰ ফলত কি হ'ব, যাতে পশুৰ মহামাৰীৰ বিপক্ষে আমি যুদ্ধ কৰিব পাৰোঁ, সেনেকৈ ইনফ্ৰাষ্ট্ৰাকচাৰ ডেভেলপ হয়, তাত আমি গুৰুত্ব দিছোঁ. Recently, the Prime Minister of India launched 30 Aba Jayantiya Gram Utkarsh Abhiyan in which state? Etu prelims or practice question hoy. Etu likhibo amar comment section janabo. Etia ile 14C. The
Indian Cyber Crime Coordination Center I4C recently issued an alert against illegal payment gateway created using mule bank accounts by transitional government cyber criminals for facilitating money laundering as a service. It Indian Cyber Crime Coordination Center, somoke I4C. ঠিক আছে? About this, I4C has been established under Ministry of Home Affairs (MHA) to deal with cyber crime in country in coordinated and comprehensive manner. The center is located in Delhi. The I4C focuses on tackling issues related to cyber crime for citizens, including improving coordination between various law enforcement agencies and stakeholders. Function ki hoy? To act as a nodal point in the fight against cyber crime, to prevent misuse of cyberspace for furthering the cause of extremist and terrorist group. Suggest amendment if required in a cyber laws to keep pace with fast-changing technologies and international cooperation. To coordinate all activity related to the implementation of mutual legal assistance treaties and other countries related to cyber crime. To ki hoy jito I4C সম্পূর্ণ cyber crime লগত জড়িত হয় আৰু এই কি কৰে যাতে cyber crime তুমি ভালদৰে আমি যিখিনি সাৰ্ভাৰ এক্টিভিটি বিলাক আগুৱাই ল'ব পাৰো সাইবাৰ প্ৰটেকশ্যনৰ গুৰুত্ব দিব পাৰো তাতি বিশেষকৈ কাম কৰে এটা কম্পোনেন্ট কি আছে নেশ্যনেল সাইবাৰ ক্ৰাইম থ্ৰেট এনালিটিক্স ইউনিট চমকৈ DAU নেশ্যনেল সাইবাৰ ক্ৰাইম ৰিপৰ্টিং পৰ্টেল NCRP আৰু নেশ্যনেল সাইবাৰ ক্ৰাইম ট্ৰেইনিং চেণ্টাৰ NCTC আৰু নেশ্যনেল সাইবাৰ ক্ৰাইম ৰিচাৰ্চ এণ্ড ইনোভেশ্যন চেণ্টাৰ প্লেটফৰ্ম ফৰ জইণ্ট সাইবাৰ ক্ৰাইম কোঅৰ্ডিনেশ্যন টিম for coordination, sharing of modus operandi of cyber crime, data information among state UTLES. The Cyber Crime Ecosystem Management Unit for creating mass awareness in cyber hygiene for prevention of cyber crime. National Cyber Crime Forensic Laboratory Investigation Ecosystem for helping LA in cyber forensic investigations. The prelims of at least question dia asile. Where is the Indian Cyber Crime Coordination Center I4C located? It is answers of previous days practice questions. Who is the President of Indian Council of Agricultural Research? ICR, Union Minister of Agriculture. The Prime Minister of India gifted Sohrai to the Russian President during the recently had BRICS summit in Kazan. The Sohrai is a painting. To aha kor apnalokor video somo bhal pai ase. Our video mo like, share, subscribe kori thibo. So again, welcome to Competition Care. By the officer, for the officer. Dhanyabad. Biday.